Ҫут тӗнче илемӗпе киленсе анлӑ та такӑр пурнӑҫ ҫулӗпе хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, савӑк кӑмӑл, ӑнӑҫу сунса пурне те телейлӗ самант сунатпӑр. Аван хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, хаклӑ телекуравҫӑсем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа самсен кӑларӑмӗ. Ӑшӑ сӑмахсем парнелесе паллӑ куна ӗмӗрех асра хӑварар. Чунри чи ӑшӑ туйӑмсемпе пӗр-пӗрне саламлар. Эсир ку эрнере ҫитернӗ саламсем патне куҫар. Атте-анне кӗреки, вӗсем юнашар пулни, кунтан ытла савӑкки, пулмӗ нимӗн те пахи. Ҫак кунсенче, ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче, пирӗн ылтӑн-кӗмӗлтен те хаклӑрах ҫыннӑмӑрсем аттепе анне, кукаҫипе кукамай, асаттепе асанне Анатолий Константиновичпа Мария Никаноровна Андреевсем пӗрлешнӗренпе 55 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Анатолий Константиновичпа Мария Никаноровнӑна сенкер экран ҫывӑхне йыхравлатпӑр. Хаклӑ аттепе анне, эпир сире юратса, хисеплесе пурнӑҫри пӗлтерӗш те паллӑ кунпа саламлатпӑр. Таса та ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та ырӑ кун-ҫул, ҫывӑх ҫынсен, тӑвансен хисепӗпе тимлӗхне туйса пурӑнма сунатпӑр. Малашне те тӑван килӗшне упраса пурӑнма, ачасен ҫӗнӗвӗсемпе савӑнса кун кунламалла пултӑр. Эпир аттепе аннен пулӑшӑвне, вӗсен ачаш аллин ӑшшине, канӑҫсӑр чирӗн таппине мӗн ачаран туйса ӳснӗ. Аттепе аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Аннен ашшӗ вӑрҫӑран аманса килнӗ хыҫҫӑн 26 ҫултах ҫӗре кӗнӗ. Мария Никаноровна вара ҫемьере аслӑ пулнӑ, йывӑрлӑхӗ унӑн хулпуҫҫи ҫине тиеннӗ. 1966 ҫулта аттепе анне пӗрлешнӗ. Иккӗшӗ те колхозра вӑй хунӑ, стройка ӗҫӗпе те тӑрӑшса ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса ҫемье ӑшшине упраса пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ачине пурнӑҫӑн тӳрӗ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшрӗҫ. Тӗпренчӗкӗсем тӗрлӗ ҫӗрте тӗпленнӗ пулсан та тӑван ашшӗ-амӑшне нихӑҫан та манмаҫҫӗ, час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Аттепе анне иккӗшӗ шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса савӑнӑҫ телее ҫурмаран пайласа пурӑнаҫҫӗ, мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Атте чирленипе анне ӑна пӑхсах тӑрать, ӗне те усраҫҫӗ, севок та нумай акаҫҫӗ. Эпир ачисем тӑтӑшах килсе ҫӳреме пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗр ҫинчи пур ырлӑхшӑн тав сире, чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем. Йышӑнсамӑр пирӗн чун ӑшшине, чӗре кӗввине, юрӑ саламне. Сирӗн пурнӑҫра ҫутӑ кунсем тата хӑвӑра телейлӗ туйма хистекен самантсем ытларах пулччӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Хураха шурне курнӑ, ырӑлӑхне те пур. Ҫамрӑк ҫынна пулнӑ, ватлӑхне те пур. Анне хӗрӗ пулнӑ, сӑпкара ҫесси. Атте ывӑлӗ пулнӑ, чӗрҫе ҫинче Таҫта пулса кайрӗ, ларса калаймарӑм, ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса калаймарӑм, ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Хӗрпе каччӑ пулнӑ, Ялта ят яман, араларамалӑ пурӑннӑ, яла ятлараман. Вӑрманне те каснӑ, суха пуҫне тыт. Тыр-пулне пуҫтарнӑ, ҫӑкӑр чӗлли тыт. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗме иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗме иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Кил-ҫуртне хӑпартса ывӑл хаваланар. Хӗрне качча парана ырӑпе килне пар. Тапа куркине тытта, кӗреке умне тӑр. Тапа сӑмах калана, макӑрмасӑр тӑр. Таҫта пулса кайрӗ, ларса калаймарӑм. Ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, савӑнса кураймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса калаймарӑм. Ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, савӑнса кураймарӑм. Асатте те пултӑн, мӑнуксем те пур. Асанне те пултӑн, хисепе те пур. Туррине тав тула, сӑрине аспи. Юрӑ юрласа ярана, ун ҫулӑна асил. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗме хирсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗме хирсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Ӗмӗрӗме хирсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ. Халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленнӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аннемӗре, кукамая Валентина Трофимовна Антоновӑна 90 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1931 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Шӑплат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫак ялти вӑтам шкулта вӗреннӗ. 1941 ҫулта вӑрҫӑ пуҫланипе вӗренме пӑрахма тивнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчен пуҫласа 1950 ҫулччен колхозра вӑй хунӑ. 1951-ре 53 ҫулсенче Юдино салинчи чукун ҫул ҫинче ӗҫленӗ. 1953 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Ҫӗрпӳ хулинчи пир-авӑр фабрикине ӗҫлеме кӗнӗ. Унта 1986 ҫулчченех вӑй хунӑ. Фабрикӑра ӗҫленӗ чухне аннене грамотӑсемпе, тав хучӗсемпе, медальсемпе чысланӑ. Соцӑмӑртура ҫӗнтернӗшӗн 10 хут преми парса хавхалантарнӑ. 1986 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. 1955 ҫулта пирӗн аттепе Михаил Антонович Антоновпа пӗрлешнӗ. Шел пулин те 2017 ҫулта вӑл пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Аттепе анне виҫӗ ача ҫитӗнтернӗ. Аслӑ хӗрӗ Зоя 1957 ҫулта ҫуралнӑ. Паянхи кун Шупашкарта пурӑнать, тивӗҫлӗ канура. Ывӑлӗ Владимир Украинӑра пурӑннӑ. 2018 ҫулта ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ Галина Ҫӗрпӳ хулинчи аннепе юнашар пурӑнать. Ҫӗрпӳ хулинчи иккӗмӗш номерлӗ шкулта ют чӗлхесен вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшать. Пирӗн анне нумай наградӑсене тивӗҫ пулнӑ. Вӑл ӗҫпе тыл ветеранӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Тав хутне те илме тивӗҫ пулнӑ. Медаль те нумай унӑн. Аннене ыррине ҫеҫ сунатпӑр. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен, мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Пиртен илемлӗ юрӑ саламӗ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Шӑпчӑксем ирех юрлаҫҫӗ ҫӗмӗрт шурӑ ҫеҫкере. Сар хӗвелӗ ачашлать темӗн тери хавас чӗре. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Йӗри-тавра ҫывӑх ҫынсем, тӑвансем, юлташусем чунтан сана саламлаҫҫӗ, парӗҫ тӗрлӗ парнесем. Анчах парнерен хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачусем. Ҫемйипе телейлӗ пурӑн, савӑнса ҫӗр ҫинче. Анчах парнерен. хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачусем. Ҫемйӳпе телейлӗ пурӑн, савӑнса ҫӗр ҫинче. Ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, кулӑ ҫиҫтер сӑн-питре. Вӑй-хал хушӑнса ҫеҫ пытӑр санӑн ырӑ чӗрӳнте. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, Ираида Геннадьевна Воронинӑна 51 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Елчӗк районӗнчи Лаҫ Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫитӗнсе ҫитсен Петр Васильевичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пӗлӳ парса пурнӑҫа ӑнланса пурӑнма, ӗҫе юратма вӗрентнӗ. Эпир аннене ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Санӑн чӗрӳ ӑшши пурин валли те ҫитет. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана уншӑн. Пире юратса ӳстернӗшӗн, тӗслӗх пулнӑшӑн, ҫемье ӑшшине упранӑшӑн, усӑллӑ канашсемшӗн эпир сана тав тӑватпӑр. Пыл хурчӗ пек ӗҫчен пулнӑшӑн, ырӑ кӑмӑлпа тараватлӑхушӑн хисеплетпӗр сана. Ҫын хушшинчи хисепӳ ан иксӗлтӗр. Иртсе кайнӑ кунусен ӑшӑ асаилӗвӗ сана мала пурӑнма тулли вӑй-хал парса пытӑр. Санӑн кашни куну савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса, ҫывӑх ҫыннусен ӑшшипе киленсе нумай ҫул пурӑн. Пуҫӑма таятпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Эс пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Санпа мухтанатпӑр, сана юрататпӑр, тулӑх пурнӑҫ, телей ҫеҫ сунатпӑр. Саламлаканӗсем Петр Васильевич мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗпе кӗрешӳсем, виҫӗ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Ҫут ҫанталӑк хӑй илемӗпе савӑнтарать. Хитре кайӑк хӑйӗн илемлӗ юррипе. Ҫывӑх юлташсем кам мӗнпе пултарать. Эс паянхи кун мана сарӑ чечек пек. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Эрнере пулать пӗрре канмалли кун. Ҫак кунпа каять ман пурнӑҫ ҫулран ҫул. Ҫулталӑкра пулать пӗрре ҫуралнӑ кун. Пурнӑҫра пӗрре килет 18 ҫул. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Тен юраймарӑм чуна ҫак чечекпе каҫар. Сан пекки. чечеке упраса хӑвар. Сан патне те манӑн урӑх ҫулӗ ҫук. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, тараватлӑ хисеплӗ хунямана юратнӑ аннене, хаклӑран та хаклӑ асаннене хисеплӗ вӗрентекенӗмӗре, мухтавлӑ ӗҫтешӗмӗре Светлана Васильевна Мурайкинӑна 60 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнче 1961 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Нина Максимовнӑпа Василий Алексеевич Алексеевсен ӗҫчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ иккӗшӗ те вӑрҫӑ ачисем. Амӑшӗ фронта валли вӑрман каснӑ ҫӗрте ӗҫленӗ, ашшӗ нимӗҫсене хӑваласа Берлина ҫитнӗ. Вӑрҫӑран таврӑнсан тӑван шкулта ачасене истори предметне вӗрентнӗ. Ялти хӗрпе пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑван шкултан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкара аслӑ пӗлӳ илме ҫул тытать мал ӗмӗтлӗ Светлана. Шӑпана Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тури Ҫӗрпӳкасси ялӗнчи тӑхӑр ҫул вӗренмелли шкула илсе ҫитерет. Ку ялти каччӑпа Александр Николаевич Мурайкинпа пӗрлешсе икӗ ача пӑхса ӳстернӗ. Аслӑ ывӑлӗ ҫемьеллӗ, виҫӗ мӑнук ҫитӗнет. Шел пулин те кӗҫӗн ачи вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Вӗренекенсене ҫирӗп пӗлӳ тата тӗрӗс воспитани парас ӗҫре 42 ҫул ырми-канми тӑрӑшать Светлана Васильевна Мурайкина. Чӑвашла тӗрӗс ҫырма, вулама, илемлӗ калаҫма, тӑван кил тата тӑван ял ӑшшине асра тытма, тӑван культурӑна хисеплеме вӗрентет. Ӗмӗртен ӗмӗре, ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан халӑх сӑмахлӑхӗпе йӑли-йӗрки, шухӑшлавӗпе тӗнче курӑмӗ вара кирек хӑш наци культурин те хаклӑ пуянлӑхӗ тесе вӗрентет. Светлана Васильевна шӑнса килекене ӑшӑтса яр, выҫса килекене ҫитерсе яр. Килӗнте ҫӑкӑр чӗлепе шыв ҫеҫ пулсан та хӑнана сӗтел хушшине лартмасӑр ан кӑлар, тесе калать. Сӗтел хушшине лартма хушнӑ тет асаттепе асаннесем, тет тӑван чӗлхепе литературине вӗрентекен. Вӗренекенсем юратаҫҫӗ, ялта хисеплеҫҫӗ, таврара мухтанаҫҫӗ унпа. Хисеп хучӗсемпе сахал мар хакланӑ унӑн ӗҫне. Вӗренӳ ӗҫӗн ӑнӑҫӑвӗ шкулти вӗрентӳпе воспитани системин тытӑмне еплерех йӗркелесе пынинчен нумай килет. Ачасене пурнӑҫ илемне курма тата ӑша хума хӑнӑхтарасси, ҫут ҫанталӑка, ҫӗре, тӑван тавралӑха упрама, мӗн пӗчӗкрен ӗҫлесе ҫӑкӑр ҫиме вӗрентесси, рынок хутшӑнӑвӗсен тапхӑрӗнче кашни вӗренекен пурнӑҫра кирлӗ професси суйласа илме пулӑшасси умри тӗп тӗллевсенчен пӗри. Светлана Васильевна урокӗсене пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса ирттерет. Ялти, районти тата республикӑри паллӑ ҫынсен тӗслӗхӗсене илсе кӑтартать. Санӑн кашни куну савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ҫывӑх ҫыннусен ӑшшипе киленсе нумай ҫул пурӑн. Пуҫӑма таятпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Эс пуришӗн чунтан савӑнатпӑр. Санпа мухтанатпӑр, сана юрататпӑр. Тулӑх пурнӑҫ телей ҫеҫ сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, виҫӗ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсем, вӗрентекенсемпе вӗренекенсем тата ыттисем те. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калуш аса килмерӗ, Калуш аса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, тӑван. Калушран та юратап, калушран та юратап. Атте тунӑ кил-ҫуртне, атте тунӑ кил-ҫуртне, хуларан та юратап, хуларан та юратап. Анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, кулаҫран та юратап, кулаҫран та юратап. Ҫичӗ ютсем хушшинче, ҫичӗ ютсем хушшинче, хам тӑвана юратап, хам тӑвана юратап. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калуш аса килмерӗ, Калуш аса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ. Ӑшӑ сӑмах кирек темле ҫын та шанчӑклӑ тусӗ. Пуянлӑх ҫук пулсан мӗнех вара? Ан тив, пыл шерпечӗ ан пултӑр. Ырӑ сӑмах темле чаплӑ сӑйран та паха. Ҫавӑнпа та юратнӑ та хисеплӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама пултаратӑр. Илемлӗ сӑмахсемпе чуна тыткӑна илес тетӗр пулсан сакӑр-сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑм ҫын сывпуллашатпӑр, ырӑ-сывӑ пурӑнсамӑр.